Pamiarsa, pangupaya ngukuhang kawéntenan SDM kabuatang pisan sajeroning ngwéntenin digitalisasi koperasi. Digitalisasi koperasi dahat ngandelang kualitas SDM koperasi. Yéning SDM kirang, majanten nénten sida medalang inovasi saha nglimbakang baga ékonomi. Asapunika sané kabaosang Ketua Dekopinwil Bali Nyoman Suwirta ring Denpasar. Ketua Dewan Koperasi Wilayah Bali, Nyoman Suwirta maosang, pangupaya ngukuhang kawéntenan SDM koperasi dahat kabuatang, mawinan kantun akéh SDM koperasi sané durung polih panguruhan malih mawinan yusanipun sampun lingsir. Antuk punika, regenerasi pengurus, karyawan, kaaptiang sida anut adung sareng digitalisasi sané nglimbak becik. Gini, kalau kita mau jujur bahwa selama ini kalau tiang perhatikan bahwa banyak pengurus-pengurus koperasi yang kan masih, ampura niki, masih lingsir-lingsir kan, masih lingsir-lingsir, dan tentunya walaupun pengurusnya lingsir mungkin perlu merekrut tenaga-tenaga, manajer, karyawan itu yang muda-muda sehingga nanti untuk beradaptasi dengan digitalisasi itu jauh lebih cepat kan. Nah, jadi kadang-kadang kan itu anggapan yang salah kan. Jadi kalau tiang bergaul selama ini dengan teman-teman gerakan koperasi, kebanyakan pengurus-pengurusnya lingsir-lingsir kan. Ini perlu dilakukan apa namanya, perubahan-perubahan, kemudian regenerasi yang lebih cepat gitu kan. Karena bergaul sekarang ini kalau tidak dengan digitalisasi maka kita akan ketinggalan. Digitalisasi sampun dados pahan sané kabuatang ring koperasi, ring kawéntenan regenerasi pengurus utawi perekrutan karyawan sané anyar, digitalisasi koperasi sayan nglimbak becik. Agus Diatmika, Bali TV.